Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Еснагь еиԥш уажәгьы ҳара ишәзалаҳкааит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аспорт жәабжьқәа. Астудиаҿы Асҭанда Ҭырԥҳа. Аԥсны ашьапылампыл иашьаҭоу Аҟәатәи «Динамо» 90 шықәса ахыҵит. 1917 шықәсазы иаԥҵаз аклуб имаҷымкәа аспорт азҟазацәа еиҵанааӡахьеит. 90-тәи ашықәсқәа рзы акоманда цәырҵит Асовет Еидгыла ачемпионат иреиҳау алига ашҟа, аха ахәмарра иахьымӡакәа аибашьра иалагеит. Иахьа Аҟәатәи «Динамо» аҭоурых ҿыц абӷьыцқәа аанартуеит. Абаҩхатәра злоу ашьапылампыласыҩцәа рааӡоит уаҟа. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» ҳазҭоу ашықәсазы 90 шықәса ахыҵит. Уи ахьӡала Аҟәатәи ашьапылампылтә стадион «Динамо» имҩаԥысит иаарту хәыҷтәы қәыԥштәи ицлабра. Иара иалахәызгьы 2003, 2004 шықәсқәа ирыҵаркуа ракәын. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Аҟәатәи «Динамои» Гәылрыԥшьтәи «Спартаки». Ахәмарра актәи азыбжа иҭагӡаны аҩ-командак мпылк-мпылк ҭадыршәит. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы аԥшәмацәа «Динамо» даҽа кәаталак ркоманда иазааргеит. Хара имгакәа «Спартак» ашьапылампыласыҩцәа алҵшәа еиҟарартәит. Аԥсны ашьапылампылтә традициақәа зырҿио Аҟәатәи «Динамо» жьҭаара 2007 шықәсазы еиҭашьақәыргылан. Уи анеиҿкааха нахыс Аԥсны ачемпионат аҿы ҩынтә аџьаз рҽаԥсартәит. Аԥсны ахраҿа хада иаиааиуеит. Иахьа Аҟәатәи аклуб «Динамо» напхгара аиҭоит Асҭамыр Адлеиба. Ҳара хықәкы хадас иҳамоу ҳаклуб Европатәи аицлабрақәа рахь анагароуп, иҳәоит иара. Ашьапылампыл аҭоурых аҿы «Динамо» иахуҳәааша рацәоуп. Уи аиубилеи аҳаҭыр ахьӡала раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкааит ахәыҷтәы шьапылампылтәи еицлабра. Ари аклуб азы уаанӡа иқәгылоз зегьы арахь ааԥхьара раҳҭеит. Иахьазы иҳамоуп адуцәа ирыҵарымкуа иқәыԥшу хә-командак. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәаны ирызҳап ҳәа. Ашьапылампылтә клуб «Динамо» аҭоурых ҳазааҭгылозар, 1917 шықәсазоуп ианаԥҵазгьы. «Динамо» Аԥсны еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа зааӡоз клубын. Асовет Еидгыла аамҭазы Қырҭтәыла еиуеиԥшым аиндаҭларақәа ирылахәын, урҭ рыхраҿа хадагьы рҽаԥсартәхьан. Аҭыԥантәи ачемпионатқәа рҿы рҽалыркаауан. 1990 шықәсазы актәи алигаҿы «Зенит», «Кубань» уҳәа иреиӷьу ашьапылампылтә клубқәа рыбжьара ҳара ҳ«Динамо» 12-тәи аҭыԥ ааннакылеит. 1992 шықәса инаркны Иуриус Табашиӡе Аԥсны еизгоу команда даланы Қырҭтәыла ачемпионат аҿы дықәгылон. Убри адагьы ԥшьышықәса «Динамо» Тбилиси, ҩышықәса «Локомотив» азы дыхәмаруан. Иара игәалашәараҿы иаанхаз хҭысқәак ҳзеиҭеиҳәеит. Сара командак аҿы сыцыхәмаруан Вова Гегава, Амиран Зарданиа, Амиран Папасқьыр. Белоруссиа, Прибалтика, Молдавиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа жәпакы ркомандақәа ҳрыцеиндаҭлахьан. Зны Кишинев ԥшь-командак еизеит А класс ахь ацәырҵразы. Уаҟа ҳара ҳкомандеи Қәҭешьтәи «Торпедои» афинал ахь ицәырҵит, аха дара ҭыԥ ҳарҭомызт, иҳабжьаргон ҳҽаҵаҳархарц. Иахьатәи «Динамо» аклуб ахәмарыҩцәа ибзианы ирдыруеит уи аҭоурых, иҟоуп дара зҿыԥшуа ҳаԥсуа шьапылампыласыҩцәа нагақәа. Абри аҭоурых издыруеит 90 шықәса шахыҵуа, иаргьы убра ирацәаны ибзиоу игрокцәа хәмаруан. Сара бзиа дысгәаԥхеит Георги Хәытаич ҳәа, даҟан анападающий, иара есымша дбомбардирын. Сара ара акомандаҿы аашықәса сыхәмаруеит. Аиԥылара хыркәшара рацәак шагамыз акомандақәа дырҩегьых мпылк-мпылк ҭадыршәит, хԥа-хԥа ҳәа еиҟарахеит. Иазаԥҵәаз аамҭа хада анхыркәшаха, пенальти ампыл асра азгәаҭан. Араҟа ампыл аҭаршәраҿы аиааира ргеит Аҟәатәи «Динамо» ахәмарыҩцәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Леон иорден занашьаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ашьапылампыласҩы қәыԥш Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз атурнир мҩаԥысит Аҟәа. Уи рхы аладырхәит ахәыҷтәы шьапылампылтә командақәа жәпакы. Ашьапылампылтә еиндаҭлара иалахәу ахәыҷқәа рықәра быжьшықәса иреиҳам, реиҳараҩык рзы ари раԥхьатәи еицлаброуп. Азыҟаҵаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, рҭыԥ аҟынтә ахәмарыҩцәа ианрыҵарҳәогьы убап. Варлам Лакрба 17 шықәса ракәын ихыҵуаз аибашьра ианалагаз, Урыстәыла иҽазыҟаиҵон уи аамҭазы, аха даауеит иашьцәа дрывагыланы деибашьырц. Дышқәыԥшызгьы Аҟәатәи «Динамо» азы дыхәмархьан, ари атурнир есышықәса иаҭаауаз иаб Даур сынтәа иԥсҭазаара далҵит. Аицлабра аартра иалахәын уи ижәлантәқәа. Дара ахәыҷқәа аиааира дуқәа рзеиӷьаршьеит. 1993 шықәса рзы, ииультәи ажәылараан, Ахбиук вертолиотла ианжәылоз, убасҟан убра иҭахеит еицыз агәыԥ зегьы. Аспорт аҿы ҩыџьа ахьеицлабуа, ҳәарада, аӡә диааиуеит, аӡә даҵахоит. Ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп аԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа, иреиҳау аспорттә қәҿиарақәа, иреиҳау аспорттә лшарақәа. Сынтәа ф-командак раҟара иалахәуп ари атурнир. Аспорт еилак аспециалист хада Ерик Лагәлаа 13 шықәса инареиҳаны ишымҩаԥырго иҳәеит, аԥхьаҟатәи агәҭакқәа дырзааҭгылеит. Раԥхьаӡа ҳаналагоз ари атурнир аиҿкаара Аҟәа ркомандақәа ракәын иҟақәаз, нас уажәы иаҳа-иаҳа иацлоит. Аицлабра алҵшәақәа рыла Уарлам Лакрба ихраҿы хада иаԥсахеит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спорт школ. Аҩбатәи агеит маҷк зыгхаз Гагратәи Леон, ахԥатәи Аҟәатәи Нарҭ. Иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Нестор Магомедов, реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа Даниил Џьапуа, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спорт школ ааӡамҭацәа. Иреиӷьу амбахьчаҩ Владимир Степанов, Гәылрыԥшьтәи Авиатор. Иреиӷьу ажәылаҩ Лука Канџьариа. Иреиӷьу ахьчаҩ Гьаргь Канџьариа, Леон ахәмарҩцәа. Иреиӷьу ахьчаҩыбжа Нарҭ акоманда ахәмарҩы Максим Касланӡиа. Риҵатәи ашьапылампыласҩы Амир Сақаниа ахәаԥшыҩцәа иалыркааз иакәхеит. Иара убас Иури Лагәуа иааӡамҭа Асҭамыр Лакәатаа атехника бзиа аазырԥшыз ҳәа далыркааит. Атурнир аӡбаҩ хада Витали Федоренко. Уарлам Лакрба дшыхәыҷыз Москватәи аспорт школ аҟны ашьапылампылтә ҟазара шьҭикаауан. Анаҩс иҭаацәа Аԥсныҟа дрыманы иаауеит. Иаԥхьаҟа аспорт ԥеиԥш бзиа иоур ҟаларын, аха аԥсҭазаара даҽа хырхарҭак аиуит. Ари амчыбжь азы аспорт хҭысқәа рацәан Гәдоуҭа ақалақь. Еиуеиԥшым ахкқәа рыла ақалақьтә спорт еилак еиҿнакааз аицлабрақәа ртәы ҳзеиҭалҳәоит Асида Саӷариаԥҳа. Хышықәсоуп Гәдоуҭатәи аҭыԥантәи аспорттә еилакы имҩаԥнагоижьҭеи амҵәышәымпылазы ахԥатәи жәларбжьаратәи атурнир. Иара иаднаԥхьалеит Очамчыра, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәатәи еизго аветеранцәа ркоманда. Ари аицлабра зҿлымҳара арҭоит Урыстәылагьы, сынтәа Шәачатәи аспортсменцәа уи рҽаладырхәит. Атурнир аҿы иқәгылеит аҿар еиҳабыратә гәыԥқәеи. Аспорт азҟазацәа Демыр Аҩӡбеи Ҭемыр Хәышҭариеи Гәдоуҭа ақалақь амҵәышәымпыл аҿиараҿы рлагала дууп. Иахьа Гәдоуҭатәи еизго акоманда иашьаҭаркҩцәоуп. Ҭемыр Хәышҭариа амҵәышәымпылазы Қырҭтәыла дачемпионхахьан, Демыр Аҩӡба ақалақь аҟны аҿар еизганы амҵәышәымпыл акоманда аԥиҵеит. Усҟан аҿар азыҟаҵаҩцәа рыҟамзаара иахҟьаны аизырҳара рымамызт. Уи ашьҭахь аспортсменцәа ируеит алшара Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы рҟазара аадырԥшыртә. Амҵәышәымпылазы Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ Сергеи Сущенкои Ҭемыр Хәышҭариеи командак аҿы еицыхәмаруан. Иара дазааҭгылеит ари атурнир Аԥсны амҵәышәымпыл аларҵәареи аизырҳареи рҿы ихадоу аҭыԥ шааннакыло. Ҳтәылаҟны амҵәышәымпыл аизҳара бзиа амоуп. Иахьатәи аамҭазы ҳаспортсменцәа Урыстәыла иреиҳау аицлабрақәа рҿы аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит. Уажәтәи аицлабра акәзар, есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит. Ҳара ҳаигәырӷьоит зыҩаӡара ҳараку амҵәышәымпыласыҩцәа арахь раара. Уи иаҳнаҭоит ҳҟазара аизырҳаразы алшара бзиақәа. Жәларбжьаратәи атурнир аихшьаалақәа рыла афинал аҿы еиқәшәеит Аҟәеи Гәдоуҭеи ркомандақәа, 89:91 ҳәа аҳҭнықалақьаа аиааира ргеит. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр иуадаҩны, ҳаҩкомандак иаадырԥшуаз алҵшәақәа еиҟаран, аха аҵыхәтәаны Аҟәа аџьбарара аадырԥшит. Иахьа иҟоуп аспорт азҟазацәа рус иацызҵаша Демыр Аҩӡба иԥацәа Ҭенгизи Рамили. Урҭ Гәдоуҭатәи амҵәышәымпылтә клуб ихаҭарнакцәоуп. Ҭенгиз лымкаала уи дазҟазоуп, Аԥсны еизго аҿар ркоманда аҩбатәи зыҟаҵаҩыс дыҟоуп. Еизго акоманда ахьӡалагьы дықәгылеит Урыстәыла еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рҿы. Ҭенгиз 26 шықәса ихыҵуеит, иԥа иакәзар зынӡа дхәыҷуп, аха аб гәҭакыс имоуп шьҭрала ари аспорт хкы ацҵара. Исгәалашәоит сышқәыԥшӡаз саби саб иашьа Ҭемыри ҳшазыҟарҵоз. Аамҭак азы ҳзыҟаҵаҩыда ҳаспортшкол ахь ҳныҟәон. Ус ҽнак Ҭемыр ҳаизигеит Гәдоуҭатәи амҵәышәымпылтә команда ҳәа хышықәса аус ҳадиулон. Адунеи аниԥсах ашьҭахь саб иациҵеит уи иусура. Аха уигьы игәҭакы дахьымӡеит. Сара исҭахуп Аԥсны аспорт аихьӡара бзиақәа амазарц. Есышықәса атурнир иахәаԥшырц иаауеит аспорт азҟазацәа рҭаацәеи ақалақь аспорт азҿлымҳаҩцәеи. Абри ахыбра, абри аспортшкол Гәдоуҭа, абра зегь реиҳа, Аԥсны акәым, Кавказ дуӡӡа аҟны игәарҭахьеит, даара алҵшәа бзиақәа аадырԥшхьеит Гәдоуҭатәи аҷкәынцәа. Актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Очамчыра. Аицлабраҿы иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа далкаан Наур Лагәуа. Иреиӷьу ажәылаҩ ипозициа ааникылеит Сергеи Сущенко. Николаи Гущин иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит. Аиҿкааҩцәа иааиуа ашықәсазы ргәы иҭоуп анҭыҵтәи акомандақәа адыԥхьаланы атурнир дырҭбаарц. Гәдоуҭа ақалақь аҟынтә даҽа спорт хҭыск. Леон иорден занашьоу Адгәыр Шамба игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысит. Иара иазнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартра иалахәын Адгәыр Шамба иҭаацәеи хаҭала дыздыруази Аԥсны акарате афедерациа аусзуҩцәеи. Еизаз зегьы рықәгылараҿы иазгәарҭон ақәра ахьымӡа Адгәыр Шамба аспорт аҟны ҟазшьа ҷыдақәа злаз, акарате амаӡақәа лассы ишьҭызкаауа иакәны дшыҟаз. Гәышьамхыла иџьбараз, аспорт згәы зыбулоз уаҩын иара. Абӷархықә ақыҭеи Гәдоуҭеи акарате ШТК анхықәкылаҿы иара инапы алакын, аха аибашьра иҿахнаҵәеит аспортсмен иԥсҭазаара. Акарате ШТК адунеи зегьы еицызхарҵахьоу спорт хкуп, егьырҭ афедерациақәа излареиԥшым, иахьа уажәраанӡа атрадициақәа ирықәныҟәо хкуп. Атурнир аҿы арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи еиндаҭлон акарате ШТК астильқәа катеи кумитеи рыхкқәа рҿы, алахәылаҩцәа зегьы еицлабуан хаҭалатәи аҭыԥқәа ргаразы. Фышықәса инаркны ашықәс азхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ аанылкылеит Уарча ақыҭа ахаҭарнак Вероника Фезуглы. Аҷкәынцәа рыбжьара Гәыӡера аҳабла аазырԥшуаз Саид Гәырмиа. 18 шықәса зхыҵуаз рыбжьара Очамчыратәи Вероника Ҭарба илафызгоз дҟамлеит, арԥарцәа рҟынтә иҽаликаауеит Адамыр Ҳаџьымба, Уарча. Атурнир еиҿкаан Гәдоуҭатәи акарате ШТК афедерациа аԥшьгарала, ааигәоуп ари ақалақь аҿы акарате ШТК ашкол анаарҭхагьы. Уи напхгара азиуеит Инал Цыгәба. Атурнир акәзар, ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны еиҿыркаауеит, аринахысгьы амҽхак арҭбаара ргәы иҭоуп. Асида Саӷариа, Адамыр Џьениа, аспорт адунеи. Аԥсыӡкра бзиа избо шәекранқәа рахь шәааскьа. Аԥсны лассы-лассы имҩаԥырго иалагеит аҟәараҟынтә аԥсыӡкразы аиндаҭларақәа. Урҭ есышықәса Урыстәылатәи аспортсменцәа ԥсыӡкыҩцәа аднаԥхьалоит. Гәымсҭа имҩаԥысуаз аспорт ԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат аҟны зыҵәгәыр еиҳа аԥсыӡ аҿашәаз еилышәкаарц шәылшоит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Сынтәатәи аԥсыӡкыҩцәа реиндаҭлара иубилеитәуп, ахәбатәиуп. Уаанӡа аԥсыӡ ахьыркуаз Бзыԥҭа мацара акәзар, уажәы Гәымсҭа аҟәарахьы ииаргарц рыӡбеит. Аспорт ԥсыӡкраҟны ишаԥу еиԥш, раԥхьа аԥсыӡ аӡахьы иоурыжьуеит. Сынтәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала Гәымсҭа 500 кьыла аҟынӡа аԥсыӡ аларҵеит. Аспортсменцәагьы аԥсабара пату ақәҵаны иазнеиуеит, иркуа аԥсыӡ аӡбаҩ ианахиԥхьаӡала анаҩс иоурыжьуеит. Сынтәатәи аицлабра рхы аладырхәырц 16 команда агәаҳәара аадырԥшит. Аицлабра жәларбжьаратәиуп. Уи адагьы аиҳабацәа рнаҩс ақәыԥшцәагьы рчемпионат мҩаԥыргоит. В обязательном порядке. Аицлабра аҩаӡара ҳаракыла еиҿкаауп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аԥсны Ахадара. Урҭ адгылара иарҭаз ауп ижәбо зегь алзыршаз. Аҿар рацәа рыбжьара аиндаҭлара мҩаԥаҳгоит иаҳа ирмаҷны аамҭала, ахаҵаки ахықәки нхоит. Уи иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара абзиабароуп. Избанзар, иоуҳажьыз аԥсыӡ анаҩс ҳаԥхьаҟа ҩынтә-хынтә еиҳаны иаҳнаҭоит. Аԥсны аԥсыӡкра иазҿлымҳау маҷҩым, убри аҟынтә сынтәа иалахәын еиуеиԥшым ҳтәыла араионқәа рҟынтә хә-командак. Хар ҳамаӡамшәа сгәы иаанагоит. Егьи зегьы-зегьы мҩаԥгоуп, ибзианы, афедерациа аганахьалагьы иҳацхрааит, аҷкәынцәагьы абра исыдгылақәо аиҿкаара бзианы иарҭеит. Сара ссектор аан сахьааз, А сектор аҿы актәи аҭыԥ ааныскылеит. Аҷкәынцәагьы бзианы иқәгылеит, радужная форель ахьӡуп. Ари ахозяйство аантәи иааго ԥсыӡуп. Уи ада даҽа кәыкәыр, уи иахыԥхьаӡалоу? Уигьы амоуп, иара иоуп, аголавль ҳәа зхырҳәо ԥсыӡ ыҟоуп, алосось ҳәа зхырҳәаауа ԥсыӡ ыҟоуп. Убырҭгьы ицоит азачет ахь. Аԥсыӡкра ишаҿыз аспортсменцәа руаӡәы иԥыхьашәеит еиуеиԥшым агәаанагарақәа рыла марттәи ажәылараан аибашьҩы иикыз абџьар. Аԥсны иҟоу аӡиасқәа Урыстәылатәи аԥсыӡкыҩцәа адрыԥхьалоит. Убас Петербургнтәи иааиз изныкымкәа адунеи ачемпион Александр Воробиов хынтәны аицлабра ихы алаирхәеит. Москватәи аспортсмен иакәзар, ҳтәыла аҳауатә ҭагылазаашьа аликааит. Уи адагьы иҳәеит, абас еиԥш аԥсабара аиҷаҳара, ахьчара, аԥсыӡ ахыԥхьаӡара аизырҳаразы аусмҩаԥгатәқәа акыр ишхәарҭоу. Москва уажә амш цәгьоуп, арахь аара ҳара ҳзы еснагь ныҳәак иаҩызоуп, уамашәа ихаауп шәчыс, ҳгәалаҟазаара бзиоуп аиашазы. Аицлабра зегьы рзы иманшәалан имҩаԥысит. Аԥсыӡ бзианы ацәгәыр иаҿашәон, еиҳа аҟазара аазырԥшыз уи аӡбаҩцәа иҳарҳәап. Аӡбаҩцәа иҟарҵаз аихшьаалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ агеит Краснодар, аҩбатәи Ставрополь, аиааира агеит Пицундатәи акоманда Труд Экстрим. Иара убас иазгәаҭатәуп хазы асеминарқәа ирхысны волонтерс аус зуаз аҿаргьы. Дара иранашьан ахԥатәи аӡбаратә категориа. Иахьазы аиҿцәажәарақәа цоит аԥсыӡкразы Аԥсны ачемпионат Урыстәыла зегьтәи аспорт усмҩаԥгатәқәа рсиа ианыларц азы. Ҩаԥхьа ҳазааҭгылоит аҳәаанырцә ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа аизҳарақәа. Убас Ставрополь имҩаԥысыз таеквондо азы аицлабра иалахәын 20-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи акоманда. Еснагь еиԥш уажәгьы ҳара ҳаспортсменцәа ахәыҷқәа ахьтәы медалқәа рыманы ихынҳәит. Урҭ рахь Гьаргь Кьышабиан, Инал Смыр, Полинеи Гьаргьи Ҷыҭанаа, Никита Ухваков, Вероника Чакриан. Азыҟаҵаҩцәа Ҭемыр Барцыци Нугзар Ҭарчнааи. Уажәы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха џьаргьы ииашәымган. 90 шықәса зхыҵыз ашьапылампылтә клуб «Динамо» иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит. Играли везде. Детство было хорошее, не было ни телефонов. Вся жизнь начиналась с мяча и с моря. Ну, море как-то со временем отошло, а вот мяч и футбол остались. Сухумское «Динамо» — футбольный клуб с многолетней историей, который известен далеко за пределами Абхазии. Несмотря на все наши сложности, какие они у нас есть, несмотря на это, люди хотят идти, потому что, ну, куда бы ты ни звонил, с кем бы ты ни разговаривал, вот я общаюсь всё время, да, и представляюсь, я президент футбольного клуба «Динамо». Где бы я бы кому ни звонил и говорил, все воспринимают как команду известную. Я прямо радуюсь. В советское время клуб входил в одно из самых больших союзных спортивных обществ. В большей степени этим и был обусловлен быстрый подъём по лестнице дивизионов того времени. Старшим тренером был назначен Олег Васильевич Далматов, а я был назначен вторым тренером. Вот с этого момента и начинается восхождение абхазского футбола. Мы были включены в высшую лигу. Но нам не повезло, не посчастливилось. Всего лишь оставалась неделя. Уже был составлен календарь, где мы 2 числа первую игру на выезде должны были играть с ЦСКА. Но так и началась Отечественная война в 91-м году, как вы все знаете. Закончилась война, и в 94-м году прошёл первый чемпионат Абхазии. Я был главным тренером «Динамо Сухум». Было около 14 команд, и наша команда в послевоенный период стала чемпионом Абхазии. В 99-м году Астамур Борисович Адлейба решил реанимировать этот футбольный клуб. И по нынешний день он является президентом этого клуба. Другими словами, без стараний нынешнего руководства клуба Абхазия могла лишиться своей легендарной команды. В 1999-м, значит, друг мой Беслан Мамба, мы с ним вместе, это при Сергее Васильевиче Багапш было, значит, идея была вернуть нас в российский чемпионат. Первый же год мы смогли всего лишь занять третье место, но, правда, мы выиграли Кубок Абхазии тогда. Но всё-таки команда была новая, пришлось всё начинать с нуля, то есть нам пришлось набирать абсолютно новую команду, не имея вообще ничего. Все помещения, все офисы, всё, что было у футбольного клуба, всё было распродано или ещё где-то там кем-то занято. Поэтому фактически даже устав предприятия футбольного клуба этого, да, нам пришлось создавать абсолютно с нуля. 27 октября у нас день рождения. И с того дня мы всё пытаемся, значит, выйти на тот уровень, на котором было когда-то сухумское «Динамо». Вот у нас очень молодая команда. Вот в этом году только добавились пару человек, вот, такие более возрастные. Ну, самое главное, это то, что команда есть. Вот. Осталось только довести, как говорится, всё до ума, построить инфраструктуру. Без инфраструктуры здесь ничего не будет. То есть это надо, чтобы была и база, вот, и чтобы на футбольные матчи ходили как можно больше людей, для того, чтобы дети хотели играть в «Динамо». Вот. И плюс постоянные семинары для тренеров. Сегодня наряду с тренерами, которые прошли всю жизнь с этим клубом, работают и молодые, но ни в чём не уступающие специалисты. «Динамо» сейчас не может похвастаться достижениями во взрослом футболе, но подрастает поколение, которое, по мнению тренерского состава, в будущем прославит клуб с многолетней историей. Есть перспективные мальчишки, которые уже подают хорошие надежды. Мыслят только, жизнь свою хотят связать с футболом. Серьёзные, как в школе, так и на футбольных полях. Глядя на них, и нам, старшим, стыдно не работать в полную силу. Неплохие успехи. именно в этом направлении. У нас пять детских команд. Практически мы охватили уже почти полный цикл. У «Динамо» некоторые проблемы есть и сейчас. Ну, молодых детей ещё уже есть кое-какие проблески. Единственное, конечно, нам немножко после 14-15 лет тяжеловато с этими детьми, потому что для того, чтобы эти таланты росли, кровь из носу, но нам нужна одна команда, куда бы мы могли этих детей определять, где бы они могли бы повышать своё спортивное мастерство. Футбол — это каждодневная, трудоёмкая работа, которую нужно при правильном питании, при правильном тренировочном процессе, вот только через это проходя, может вырасти великий футболист или уровня бывшего Советского Союза. Конечно, мы переживаем сложный период времени, но это всё, я думаю, решаемые проблемы, мы будем биться и все вопросы решим. В такой ситуации, конечно, не виноваты спортсмены и тренерский состав. Возможно, это недостатки, допущенные несовершенной экономической и политической системами страны. Во всех лидирующих странах мира футбольным клубам, защищающим честь своей родины, отводится особое место и финансирование. В Абхазии, видимо, пока такой возможности нет. Но, несмотря на это, клуб живёт и радует своих фанатов успехами. Футбольный клуб «Динамо» образовался в 1927 году. И мы этим гордимся. Это вся история абхазского футбола. Это честь нашей страны. Все звёзды абхазского футбола вышли из футбольного клуба «Динамо». Вот у каждого человека, наверное же, есть своё что-то любимое в жизни. Вот для меня «Динамо» Сухум — это жизнь вся моя. За этим клубом очень много побед. Участие «Динамо» Сухум в первенстве Абхазии — это раздражитель для любой команды. Парень приехал, вот, и пришёл к нам на тренировку и говорит: «Я хочу, — говорит, — попробовать свои силы в «Динамо». Я говорю: «А почему в «Динамо»?» Говорю: «Почему не в «Нарте», там, допустим, не в «Абазге», там?» Я говорю, он сам с Гала парень. Вот, он говорит: «Нет, — говорит, — я вот хочу вот играть только в «Динамо», — говорит, — ни в каком другом клубе». Не знаю, наверное, как-то вот то, что «Динамо» с большой историей, наверное, из-за этого. Вот.